Asinivusele sinimukele emasotla amahle etindzabeni tensimbi yekucala emini tifundvwa nguLungelele Magagula naZama Ndzimandze. Singangeni kito sibukana kombiko losuka etiko letemphilo. Litiko letemphilo lihlole bantfu labangu-249 itolo, labangu-7 batfolakale kutsi banemkhuhlane i-COVID-19. Kute labasishiyile itolo emhlabeni, labasesibhedlela labelashwako bangu-3 kantsi lasebaluleme inombolo letinsha babili kuphela. Labanawo lo mkhuhlane kungumanje bangu-50 bese kutsi solo wabhedvuka lo mkhuhlane lasebawutfolile bangu-73,098, labo lasebasishiye emhlabeni bangu-1,416. Lasebagome ngalokuphelele bangu-366,187 lesekwenta 31.6% population yalasebagomile. Bosomabhizinisi belive leSingapore sebatise silo Inkosi Mswati wesitsatfu kutsi batawufika eveni leSwatini kutawutibonela matfupha tinhlangotsi temnotfo lesebatikhetsile kutsi bafise kuhlanyela kito timali. Loku kungumphumela webuciko lobusetulu bekukhanga bosomabhizinisi lebukhombise kusukela icala luhambo lwayo kulelive, lapho isingetfwe khona inkhosikati Makela Fogiane. Kusukela icale imisebenti kulelive leSingapore, ingwenyama yemaSwati ikhombe kuba nebuciko lobusetulu ekukhangeni bahlanyeli betimali kutsi bete eveni leSwatini, kantsi lokhu sekube nemphumela wekutsi linani lelitsite labosomabhizinisi betsembise kutsi kutawutsi kungakapheli umnyaka losetulu babe sebatselekile eveni kutewutibonela mathupha kutsi ngitiphi inhlangotsi labangabambisa live kito. Kwenteka konke loku njengalesitsatfu ingwenyama yemaSwati ichubekile nekubonana nabosomabhizinisi betinkampani letinkhulu isingetfwe inkhosikati Makela Fogiane. Indvuna yetiko letemabhizinisi Mancoba Khumalo itsi letinkampani letineshisekelo yekuhlanyela timali etinhlangotsini temnotfo letifaka ekhatsi tekulima, tekuchumana nebuchwephesha netemandla. Yekucala i-sector ye-energy. Bevile lokho ukuthi sine shortfall ye-energy, siyayi-importa from South Africa, and lo budlelwano bethu ne-South Africa buthe mathuthe butawuphela. So sasho ukuthi-ke inkampani yethu ye-regulator i-ESERA ikhipha ema-expression of interest kuze ukuthi lofuna kuphehla gezi ngendlela letihlukile, noma kungaba i-solar, noma kungaba i-biomass, noma kungaba i-hydro, noma ngabe ngiyiphi lenye indlela labanayo, singajabula sibete ekhaya batokhulumisana nayo kuze kube ukuthi tinkampani tabo letiphehla gezi tikhone ukuthi tithi take advantage of this opportunity. Setimbili nje tinkampani vele lesetithembisile lokuthi titawufika ekhaya, sibese siyaba-introduce bakhulumisane nalaba baka-ESERA. Ehlangothini lwesibili, inhlangothi lwaka-agriculture, sikhandze ukuthi timbalwa tinkampani taseSingapore letenta imisebenti lekulima ummbila, in particular kubo Zambia, kubo Malawi, kubo Rwanda. Mativa-ke ukuthi thina ummbila sisawuthenga, akusiwo wonke lesiwulimako ekhaya losenelako. Ba-eager ukuthi bawuhlangana nelitiko laka-agriculture ne-Maize Corporation ekhaya, babukisane tindlela tekuthi mhlambe nabo kulo mhlaba losekhona ekhaya longakalinywa bathole ema-lease balime, kubuka ukuthi bangenta njani. Kunetinkampani leti ku-ICT letikhini kuyobukisa ukuthi bangasebenzisana kanjani nabo RSTP, babukisane ukuthi banga-produce kanjani ema-components ekwakha tintfo letifana netincingo. Lokhandza ukuthi bese babukela ukuthi le market ye-Africa yetincingo iyakhula, kwanyalo tincingo letiningi takhiwa la e-Asia, but sebenta ama-decision ukuthi where should they place an assembly plant for mobile phones e-Africa. And thina sithi noma ngabe kaNgwane kulive line-population lencane e-Africa, but ngalokuthi sinetimakethe tabo-SACU, bo-SADC, bo-COMESA, nyalo sekuvuleke ne-AfCFTA, sibuka-ke lokho ukuthi banga-assemblisha kaNgwane ngoba letinye tinkampani tenta tikhicite kaNgwane bese tiyahambisa duty free to the rest of Africa. Buciko bekukhanga bosomabhizinisi ngibona kanye lobufakele bosomabhizinisi beSingapore inkhaphunkaphu yekuhlanyela timali eveni leSwatini njengoba ichaza indvuna. Sithatha kuthatha leli thuba kubonga kakhulu kuyo ingwenyama ikakhulu ngoba kube asiketinayo asicabangi ukuthi besingaba nale success lekhona. Lokho ukuthi bantu bati ukuthi ingwenyama isukele kaNgwane iyeda la yatokhuluma nalabo somabhizinisi la. Ukhumbule emakhaya ukuthi iSingapore ngulelinye lelive emhlabeni umnotho wakhona lohamba kahle kakhulu. Bosomabhizinisi baningi, ama-investments maningi, naku-ease of doing business they're in the top 3 emhlabeni. So live vele lelibonakala ukuthi licebile ngalama opportunities le uma ngabe senta budlelwano nalo live lakaNgwane lingaphumelela kakhulu. So lokuthi ingwenyama ikubonile lokho yase ithatha isikhathi ukuthi ite ifike iti-expose futhi kulabo somabhizinisi ngoba ihleti icala le business seminar yaze yaphela noma sebabuta imibuto bekuphendvula yona. Nathi mabasibuta umbuto sathi lokho ukuthi sesitawuthatha emagameni ayo siphendvule njengoba iphendvulile. Labo somabhizinisi kuba kujabulise kakhulu ngoba kukhombisa ukuthi kune-political will kwenta lokhu ukuthi kube impumelelo, futhi-ke kuyabanika lokugcina lokho ukuthi lokhu lesikushoko thine mhlambe siliteko letemabhizinisi laba labakushoko laba baka-Investment Promotion Authority akusiko nje ukuthi siyatikhulumela kepha umholi welive uyakukhuluma. Lobikako etindzabeni ngisandile Makhanya eSingapore. Mengameli lomusha we-Pan African Parliament uphume eveni lelisendasi nelivekati le-Afrika. Loku kwekucala kutsi kwenteke emlandvweni welikhetfo lwamengameli walenhlangano. Sihlalo we-Pan African Parliament lakaNgwane Robert Magongo utsi lomphumela ubatfokotisa kakhulu bangemave langesendasi kwalesifundza. Fortune Zephania Charumbira welive leZimbabwe senguye mengameli lomusha we-Pan African Parliament. Charumbira uwine likhetfo lebelibanjwe itolo eMidrand eveni leNingizimu Afrika. Utoba kulesihlalo iminyaka lemithathu. Sihlalo walenhlangano la eveni laseSwatini Robert Magongo lobekahole libandla lelichamuka la eveni lelingenele lolu khetfo. Utsi kushintshwa kwetigodzi elikhethweni lwamengameli indlela lensha lekutawusetshenzwa ngayo. Njengoba itawusuka la ku-Southern Caucasus njenyalo itaya ku-Northern, bese-ke iyaphinde futhi icala phasi iya East, e-West nase-Central, phinde futhi ibuye e-Southern. Bambe lolu khetho luhambe kahle kakhulu, kube bede nalomncane umsindo lobakhona noma ngabe bekukhona tincazelelwane betikhona, but sikhonile kuwecabita. Ethula inkulumo yakhe yekufungiswa mengameli lomusha ukhutsate emave elivekati le-Afrika kutsi yabe yimbumbe kuliwe netento letibanga kutsi bantfu base-Afrika bajikelane bodvwa njengekucwaya tilwimi letikhulunywa kuleli vekati ngekwehlukana kwato. Lobika-ke endzabeni Eswatini TV nguThando Kuhle Mdluli, titfombe tibuya ekhasini le-African Union. Ngenhloso yokuniketa lusito lolubhekekile, Litiko Letemphilo liniketa bonesi bemitfolamphilo yakuleli lwati ngekuvikela tifo letitsatselwanako kubomake nababeleka. Ngekusho kwalobuke tindzaba letiphatselene nekuthwala nekubeleka kwabomake nebantfwana, Wiseman Mngomezulu live libheke kutsi linikete lusito kute lifeze umgomo lelitibekele wona. Mngomezulu bayakhuluma ezulwini lapho bekuchubeka umhlangano sikolo wabonesi. Injongo lenkulu ke yalomhlangano sikolo wethu ukuthi ekugcineni sifuna ukuthi sithuthukise equality noma indlela lesita ngayo ema clients ethu, losho ukuthi bonke abantu labavelako nje emtholampilo kuto tonke letinhlangothi, ngabe kumayelana ngetekubeleka, kumayelana nokutethwala, ngabe kumayelana ngake lumvana nasekabelekiwe, kwayena lumvana netifo nje letihlasela abantwana, kungukuthi ingabe singanciphisa kanjani ukuthi sishonelwe ngibo bomake ngalesikhathi batethwele noma babeleka. Noma sebabelekile nako-ke kushonelwa ngibo labantfwana. Lokhu-ke kufaka ekhatsi tinhlangothi letehlukahlukene lesitawuthi sititsintse la, kufaka ekhatsi lona luhlangothi lwekuvikela kungukuthi tifo tingasuki kumake tiye kumntfwana, ngabe i-HIV, ngabe tifo tabosibinjana, ngabe tifo tabogcunsula letehlukahlukene. Ngetulu kwaloko-ke siphindze sinake kakhulu luhlangothi mhlambe lwekugoma kwabo bantfwana. Nako kutabe kuyingcenye yale training ukuthi injongo yethu asithuthukise le quality, lelizinga lalokusita lama clients tsine sitisebenti tetempilo, kuze kungukuthi ema clients ethu abe ngilasitakalako ngendlela lesithi ibhaliwe phansi noma ke iwuma guidelines elive. Umphathi wakaFincorp Dumisani Msibi utsi utawukwenta konke lokusemandleni kubuka ematfuba langasita emaSwati kutebhizinisi njengoba sekakhetfwe waba lisekela lamengameli wenhlangano yabosomabhizinisi labancane emhlabeni i-World Association of Small Medium Enterprises kanye nekuba lilunga le-African Development Finance Institutions emaveni lasendasi ne-Afrika. Msibi utsi kusebenta ngaphansi kwaletinhlangano kutamniketa litfuba lekwati kabanti ngaloko lokungasita live. Sibheke ukuthi live lisitakale ikakhulu endzabeni tabosomabhizinisi labancane, ngekuthi kushiyelwane ligwayi, kuphindze kubukwe nekuthi kuletinto leti letentekako tiyafika yini eveni eSwatini kuze bakhone ukuthuthuka bosomabhizinisi labancane. Umuntu-ke utawubuka lelo galelo ukuthi kubanjiswane nalabo lababuke bosomabhizinisi emhlabeni jikelele. Sekucaliwe vele kuyasetshentwa, kuleli viki bekulinelilanga lilanga labo somabhizinisi labancane. Abakaphodisi maseko, bavele basihlome ejokweni. Losekulula ke nyalo sengilokuthi kuyakhona kuhlanganwa ngalabo ngcondomshina, so uyabanjwa nje umhlangano bani bale nale bovela ukhona kubanjiwe. Kwafuna nebaseSwatini bachaze ukuthi kwentekani eSwatini ngabo somabhizinisi labancane, yini lekufuna yenteke. Sakuveta ke lokho lesekuvetile, siyakukhuluma ngalelinye ilanga. Nakulena ke yaka ADFI kakhulu yona ibuke ukuqinisa tinhlangano leti development, iphindze ibuke kakhulu nekuqinisa tisebenti. Cishe njalo ngenyanga kunemfundza sikolo loku event lelitsite, lapho khona kufundziswa laba labangibona bachuba lo msebenzi kuze bagcine. Neleseswatini akunama malanga mangakhi utawukhandza ukuthi ukhona umhlangano losokubanjelwa eliveni lesibheke nako ukuthi kuthuthukise phela tekuvakasha nekwatiwa nje kwelive emhlabeni jikelele. Usabambe kuba ngumphathi wamasipala welidolobha laseZulwini Phuthuma Shongwe utsi bayayisebenta indzaba yemgwaco wakuleli dolobha lobitwa ngekutsi yiMpumalanga Road lowahovuka ngetimvula temnyaka lophelile. Shongwe utsi bayayibona nendzaba yetingobiyane letihlupha abantu emakhaya, kantsi wecwayise kutsi bavale emafasitelo ukuze letilwane tingatawukhona kungena etindlini tigange. Kwentekako, since you all know it's the winter season, so if it's the winter season, naturally tihlahla tibabete ama-fruits. So as we all know, tingobiyana, the monkeys, they eat fruits, nuts and all those types of food. So since sekute lokudla letindzabeni, letilwane, and then they opt to come to the neighborhood titozama kutfola kudla khona. So nje tina tawubona lama orange leniwatsengile, natawubona lokudla lokuvela ngemafasitelo etindlini lanihlala khona, titawufuna kutotsatsa loko kudla tidle, because monkeys, they depend on food, and if sekute lokudla, then they have to migrate and go and find food lapho khona tingakutfola khona. So la kumelula khona ukuthi sithole khona kudla, it's the neighborhood la kuma properties ebantfu. So kahle kahle ngiloko lokwentekako. Ezulwini municipality is planned or scheduled to rehabilitate the road that was damaged by the rains in the period of December. So the municipality has scheduled to fix that road and actually bemele sicale kuleli viki. Unfortunately kube nalama uncertainties labekhona kuleli viki about the unrest and all the likes. So seku delayed kancane lokuthi sicale. So sitawucala next week silungise lo mgwaco. So ma residents, they are encouraged ukuthi asebenzise amanye ama routes kuhamba kuyofika kuma properties abo, but lokahle ngale section lelimele ukuthi it's a loop. So if it's a loop, la kulimele khona ngasho ukuthi it's the center part, so ema residents ngeke akhinya beyiteke kakhulu kuyofika etindlini tawo. So lokulungisa kwalomgwaco, sitawulungisa the earthworks, sibuye silungisa the drainages, sibuye silungise the access lengena ku that small street. I think it's at Ekuthuleni. And yeah, the project will take about 6 weeks, meaning within 6 weeks sitabe sicedzile kulungisa umgwaco, uphindze umgwaco utawubele bese simeni lesikahle. Inkundla yekuchumana ye-WhatsApp iyachubeka nekuphucula nekundlondlobalisa tindlela tekutfumela imilayeto kulabo labayisebenzisako. Intsatselelo yomsakato ikhulumisene nesive lesivete imibono yaso ngaletindlela letintsha tekutfumela imilayeto. Inkhundla yekuchumana lecave kunato tonkhe emhlabeni wonke jikelele leyatiwa nga-WhatsApp seyingete tindlela letinsha tekutfumela imilayeto netitfombe kuloyo lococisana naye. Indlela yekucala ivumela loyo lotfumela umlayeto kutsi awente unyamalale emva kwesikhatsi lesitsite. Kungaba ngemuva kwelilanga noma-ke liviki noma ngemuva kwetinyanga letintsatfu. Sikhulumisene-ke nesive lesimbalwa enhlokodolobha eMbabane kuva kutsi bayatati yini vele letindlela letinsha tekutfumela imilayeto. Bengisengakaboni mine kulamalanga. Angati-ke setawuzama kuwahlola ukuthi atangisida yini, ngitawuzama ukuthi ngicele bantfwana bangibukele. Uyakhona kusenda sithombe ukuthi ukhone like ukuthi lo muntu asiviwe kanye. Lokho kuyasida wena bafo ngoba kuyenteka maybe isithombe usisende nge-mistake and lo muntu awufuni ukuthi abe naso or maybe ukuthi vele yabo, understand. Thina siyintsha ngiva ngazuthi kuda khona ukuthi kune ekuhambeni kwesikhathi ukhanze ukuthi uyafuna kusenda umlayeto kuloyo muntu lofuna kumsendela or ufune ukuthi kulokunyamalala kwalo mlayeto loyo-ke wendela tintfo letiningi kakhulu. Kungenteka usenda loyo mlayeto ngengingadithembi kwakho kuloyo lomsendela lo mlayeto, ngekuthi nangithi ngiyamsendela ngifuna ukuthi na unyamalala lo mlayeto kungotoba bete lo mhlawumbe la ngafuna ukuthi amkhombe embili, uyabona into lenjengaleyo-ke. Kanti ngakulokunye lenkhundla yekuchumana seyivumela lotfumela sitfombe kutsi asende sivuleke kanye sibese sesiyanyamalala kuloyo lotfunyelelwe, pheceleti i-view once feature. Tindzabeni teSwatini TV kubika Sifiso Nxumalo, nginasimuva Shongwe siseMbabane. Kutemidlalo, lobuke kusebenta kwenhlangano ye-Premier League of Eswatini, Pat Vilakati, utsi kule season letako babuke kungeta umtsetfo wekuhlawulisa balandzeli labangatiphatsi kahle nakusachubeka imidlalo. Uma kwentekile umlandzeli walahlwa licala lekungatiphatsi kahle, sijeziso kungaba kutsi angaphindze avunyelwe kutsi alugcobe etinkhundleni tekudlalisa umdlalo webhola letinyawo lapha eveni. Umthetho lobuka kusebenta kwenhlangano ye-Premier League of Eswatini ngaphasi kwa-Article 7 uyaveta ukuthi kungatiphatsi kahle kwabalandzeli belicembu tsite kugcina kubona lawo macembu ahlawuliswa. Inhlangano ye-Premier League of Eswatini ithi seyicale kubuka kutsi nangabe umlandzeli welicembu tsite kufazeleka ukuthi akatiphatsi kahle enkundleni ngesikhatsi kudlala licembu lakhe, utawumiswa kubukela icembu lakhe enkundleni, pheceleti banning supporters at the stadiums. I-Premier League ithi lokhu kuyindlela lihambisana nekuthi balandzeli batiphatse kahle. Cishe ngilesikhulume ngabo kakhulu lokho and abakhona-ke ema-proposal from the members buke ukuthi vele kufuna ukuthi si-increase ema-fines ebantwini labangatiphathi kahle, size sifike ku-level kwekuthi umuntu siyambhenisha ebholeni nangabe kunebufakazi lobuphathekako lokuthi ngunangi vele noma nginabo laba labende ukuthi bangatiphathi kahle kuloyo mdlalo kuze ukuthi wonakale. Cishe ngiloko lesikhulumile kakhulu ngako kulolu hlangothi ndawuthi lekudlalisa imidlalo, ikakhulukazi letinkundleni lapho sidlalela khona. I-Premier League of Eswatini itsi isikhatsi sekumiswa kwemlandzeli enkundleni kutawuya ngekutsi umonakalo lowentiwe ngulowo mlandzeli unganani. Lobikile umsakato Eswatini TV kutemidlalo ngiLinda Dlamini, kantsi umbiki uhlanganiswe nguFabrice Msonera eMbabane. Mabhalane wenhlangano yabaceceshi lapha eveni Musa Mamba utsi bayinhlangano babhekene nenkinga lenkhulu yabaceceshi labacecesha etifundzeni, njengoba linyenti labo lite timphepha noma titifiketi letibavumela kutsi bangacecesha. Mamba utsi loku kunemtselela lomubi lokwenta kutsi lizinga lemidlalo webhola etifundzeni lingatfutfuki. Baceceshi lapha eveni, lokuyinhlangano lehambisa phambili emalungelo ebaceceshi iphindze icinisekise kutsi baceceshi bemidlalo webhola lapha eveni banawo emaphepha lafanele labanika imvumo yekucecesha. Le nhlangano itsi kwanyalo ibhekene nenkinga lenkulu lapho khona linyenti lebaceceshi labacecesha etifundzeni, pheceleti ema-regional coaches, bete emaphepha noma titifiketi letibanika imvumo yekutsi baceceshe. Mabhalane walenhlangano Musa Mamba utsi loku kuyincenye yetintfo letentela ibhola yasetifundzeni phansi. Thina as an association sikubukile lokho ekuthenini le regions bo coach bayacoacha ngaphandle kwetitifikethi lekufanele sibabe nato noma kumbe ilicense lekufanele babe nayo. Unfortunately site thine emandla ekuthenini sithi abangacoach noma abacoache. Thine lesiku encourage ukuthi bantu labasebholeni kufuna babe ne license. Lokho kuya because sikhuluma ibhola yaka Premier League nje ukuthi kumbe ayikho esigabeni lekufanele singabe ikiso, kumbe lokunye lokubanga lokho ngiloku ukuthi kusukela le phansi kucoacha noma ngangibani, lokwenta ekuthenini afake noma ngayini, lokutawugcina kungakasiniketi lo mdlali lesimdzingako at Premier League level. But ke si i-Football Association ngidawuthi iyasibambisa kuloko. Unfortunately kubese akusalandzeleki nema regions lamanye. For instance, kaManzini nje sibonile ekuthenini wonke coach locoachako kufuna abe nayo le license. Sibonile elibonjeni bakwenda, kuseleka hoho naseshiselweni. Mamba uphethe ngekuveta ukuthi umceceshi locecesha etifundzeni kubheke ukuthi abe na license D noma license C, kanti ka-National First Division kubita ukuthi abe ne-diploma license B, bese kuthi ka-Premier League kudzinga ukuthi abe ne-diploma license A noma-ke CAF license Pro. Kwanyalo lenhlangano nemalungu la-125 lapha eveni lacecesha etigabeni letahlukahlukene, lokufaka ekhatsi labo labeyete emacembu labawaceceshako. Lobikela umsakato Eswatini TV kutemidlalo ngiLinda Dlamini, kantsi umbiko uhlanganiswe nguFabrice Msonera eMbabane. Inhlangano lengamele kudlalisa umdlalo webhola evekatini le-Afrika i-CAF seyivetile kutsi kungenteka imidlalo ye-Africa Cup of Nations yemnyaka lotako lekubheke kutsi ibanjelwe eveni lase-Ivory Coast ichubekiselwe embili ngesizatfu sesimo selitulu. Loku kuvetwe ngumabhalane walenhlangano Veron Mosengo. Inhlangano engamele kudlalisa umdlalo webhola eveni katini le-Afrika i-CAF seyivetile kutsi kungenteka imidlalo ye-African Cup of Nations eminyaka lotako letawubanjelwa eveni lase-Ivory Coast kungenteka ichutshelwe embili. Lokhu kuvetwe ngumabhalane walenhlangano Veron Mosongo lotsi kungenteka kutsi letikhasi lokudlalwa ngayo lendzebe simo selitulu siphatamise lemidlalo. Mosengo utsi bacele labo lababuka simo selitulu khona eveni lase-Ivory Coast kutsi bamane babanike umbiko kutsi simo selitulu sibanjani kuyo inyanga yenhlaba kanye nenyanga yakholwane. Letitsintsa kutsenga kanye nekutsengiswa kwabadlali titsi licembu le-Tottenham Hotspur selicale tinkhulumo tekubuka indlela ekutsenga ngayo umdlali Clement Lenglet loneminyaka lengu-27 lodlala licembu leBarcelona. Emacembu lamabili lokuyi-Chelsea kanye ne-Arsenal sebabuka kutsenga umdlali Gleison Bremer loneminyaka lengu-25 lodlalela licembu leTorino laseTaliyane. Licembu leBorussia Dortmund laseveni laseJalimane selivetele emacembu lafuna kutsenga umdlali Jude Bellingham loneminyaka lengu-19 kutsi babhadale imali engu-103 million pounds. Emacembu lafaka ekhatsi Liverpool, Manchester United, Real Madrid onke afisile kutsenga yena Bellingham. Lobikile umsakato Eswatini TV kutemidlalo ngiLinda Dlamini, kantsi umbiko uhlanganiswe nguFabrice Msonera. Titfombe tona tichamuka ka-DW, VOA na France 24. Satiphetsa tindzaba tetfu ngaleto temidlalo. Sibonga kakhulu ukuhlalisana natsi, nisale kahle.